crew by Pigoy, and today I come with a topic: how to pass Etihad Airways cabin crew assessment day. And I'm now with Pinas, an ex-crew from Etihad Airways. Please welcome Pinas. ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome back. Yes, I'm come back again today. And it's my honor that you're here with me today again. Me too. Since nowadays Etihad Airways is open for recruitment, so I would like to ask about the process of Etihad Airways as cabin crew assessment day. Like, I've heard that it's a one-day process, but we want to know since the beginning, like once you apply online, what are in there, and once you are in Abu Dhabi, what are the process for the whole day process? Certainly, my pleasure to share with you all. So basically, in Etihad Airways, it's very short process. Like the first one is like you have to apply online through www.etihadairways.com, and you click onto career options, and then you apply with your resume, and then after that you will get the invitation email. That's the first step. How long does it take you? During my time, which is actually 3 years back, it's pretty fast. Like it just like within 2 or 3 days only. Wow. Yeah. And then they send you an email, like an Yes. invitation email. Yes, it's pretty fast. Like I might say within 3 days, you will get the invitation, and then you could choose the location of your assessment day. So there's a variety, maybe in Asia, in Middle East, or maybe in Europe. So you can choose the nearest location that you want to go for. And then you selected Abu Dhabi. Yes, I selected the Abu Dhabi that time. Yeah, so once I selected, I went to the assessment location. It's actually just one day process. So basically, I will divide into 3 parts. The part 1 is the introduction part, like your friend's introduction part. Okay. Second will be the English test. The third one will be the group discussion. And for the last one will be the final interview. So I must say it's going to be 4 selection process for one day. Yes. So in the introduction part, that you have to interview your friend, then you have to introduce your friend to the interviewers. Yes. So what did they ask you to do? Like, and what did you say? Okay, sure. So before we go to the first one, of course, when you arrive there, you have to pass your documents to the recruiters, and then they will gather you up all together, and then you're gonna sit by another candidates, right? And then they will give you approximately like 5 minutes, and then you can talk to your friends, new friends, and then introduce your friends to the recruiters. 5 minutes already reached, okay, your turn come, you and your friends are there. Instead of introducing yourself, you're introducing your friend. Like the questions are like, what is his or her name, and then where is he or she from, and then what kind of destination that they would like to go for. So basically, like pretty like kind of ice-breaking part. Okay. So great. the recruiter will see how you react with your friends, how you could present like the ideas to others, something like that. That's the first selection process. Yes. Okay. I just want to know, like, how many people were there in the assessment day and the first process, Yes. and On what that day, nationalities as well? the challenges you mean? It's actually, I don't know much about the other places. It might be more, but luckily in Abu Dhabi it's less than 200 on that day that I went. Okay. It's pretty like On the first process, there were Yes. around 200. Yes, the one who got invited, and I have seen it's only me and another one who are Thai. The rest they are mostly European and also Arabs. Yes, mostly. Yes. So why did you think you passed the first process? Like, what did you do so well that you passed the process? I think what they're looking for is, of course, the confidence, right? When you are in front of the audience of the crowded, you are like confident to speak out, and then Yeah. you're also like willing to learn other cultures, and then they can see that once you're confident, and then you're like friendly, and then you know how to be open-minded to learn other cultures, and then present like with the feeling that you really want to be friend with them and know how to introduce them to other people, something like that. Okay, great. And then you passed, and how many people were there on the second process? Like from the first one 200, and then the second one is English test.
That was a great question. Actually, they didn't cut a lot. Oh, like did they not not? re- Okay. not really. Most of us passed. Maybe. Okay. And then second is an English test, which is only 30 questions, Multiple choices. multiple choices. Mainly like I think I could say it's nearly like TOEIC exam. Like, Easier or more difficult? I think it's a little bit easier. Easier. Like, So because- that's easy then. It takes like maybe 15 to 20 minutes only during those time, like grammar and also English for working. Yeah. Do they have also some kind of mathematics or not? No, fortunately, no. Only English. Now I want to go. It's pretty good, yes. And then after that, there will. Everybody passed again, if I could guess. No, like I think this is a combination of the presentation. I mean the introduction and also the English test. So that would combine the first round. Okay, so you. Maybe Okay. I want to sum up once again. Like Okay, round sum up, one, let's maybe sum up. round one will be document submission, and then with the self introduction with the English test. I might say that. Okay. Sum up with the round one. So that's round one. If you pass all, you will pass to round two. Which is group discussion. Which is group discussion. So how many people were in one group then? And the topic that you Of got? course, some of the people will cut out already. So the left people, I don't know exactly how many, but then in a group discussion, we were divided into around 8 people. Okay, 8 people per one group. Per one group. I think those are maybe two or 4 groups. And every group there will be the recruiter, one of the recruiter will be in the group. So they will observe, we got 2 questions. We have like 2, yeah. If I'm not mistaken, the first question, it was like kind of scenario. Like one would be, imagine that you are the manager of the cruising company. Okay. All right, and then they may have this kind of problem like a lot of guests will occupy on the table, and then one family make a lot of noise. So as a manager, how would you manage with that? So within 15 minutes, so 2 scenario, we have to discuss to each other, and then try to find a solution. For the family who have not got the table. Yes. Like what would you do with that family? Not haven't get a table, like they will complain, like maybe I and you are having dinner and then the family table are making loud noise. So how would you handle with this situation? Something like that. So it is like customer service related. Yes. You have to Yes. do how. So they want to know how you would deal with the customers Yes. and how would you like brainstorm and work in a team to give the Exactly. best solution for the customer. Exactly. Maybe what the recruiter looking for mainly would be the teamwork, of course. Like course. how you like try to draw the ideas and then also willing to accept the other people Opinion. opinions, and also how would you add your own and then becoming the solution. That's the main thing I think that the recruiter was looking for. What did you do so well? Like, did you talk a lot, or did you just skip some ideas, or you still remember what did Frankly you do? speaking, those time I'm not really sure whether should I be too active or too passive. I was actually myself. Okay. Myself means I participate, like I put my focus 100% on the questions and try to be active, like okay, if this, what do you think it should be added, something like that. So myself is a little bit more active, a little bit more passive, so it's a combination of it, I think. Active and passive. I can say that you should be a good follower sometimes. Like you listen well to what Yes. other things, and then sometimes you take initiative. Like sometimes you be a Exactly. good leader, and sometimes you also draw some ideas into the Exactly. group, I and think- then have a discussion. That's the right thing. I think so. You combine so well. And how about the other scenario? Just to remember. The other scenario, So I there are think, like two. Sorry, Kai. There are 2 topics of group discussion then. yes, I think it's still the same scenario, but then different case. Like the first one is Okay. like family complaining. The next scenario would be like they receive the order quite late. Like they're supposed to. Okay. It's 20 minutes.
delay already, and they complain like you are like 5-star cruise, but then how could you make us wait for 20 minutes? So as a cruising manager, how would you deal with that, and how would you tell your colleagues to handle and deal with that as well? Which that happens in real life as Exactly. well, like because they're 5-star airlines, and then this happens when you get food late. We will Yeah. absolutely meet kind of that. Yes. What was your idea then on that case? So you mean the 20 minutes late Yes. order? So basically our solution was about, of course, the first one is to apologize, and then maybe we could explain a little bit of what was happening, and then we decided to give the other like extra option, maybe like Of course. either discount or maybe extra premium dishes for them Yes. to give us a compliment thing to make them feel better. Yeah, so this is basically for like passenger handling. So apologize, listen to the passengers, and lastly to offer alternative choices. Yes, to So make that them was feel a good better, one. happy. Yes. So after that, after 15 minutes, we came out with the solution, right? So after already like Right away. 15 minutes. So while the recruiter already listened there for 15 minutes as an observer, now it's time to present. So you in a group we may choose like 2-3 people as a representative. Who choose it? We choose among ourselves. Okay. Yes. So and then I think if I'm not mistaken, it's only 2 people who present the solution for the first scenario and the second scenario. Did everybody raise the hand that they wanted to be the one who present the idea? No, it's actually before 15 minutes. We already agree like who's gonna be a presenter. Wow. Yeah, but So then you but haven't- then during the discussion, of course, like people are like okay like that. I even move, you know. I move, I walk like that. So I'm just really be myself, you know. It's pretty not very like formal, but then it's kind of a little bit. Harmonized atmosphere you have. Yes, semi-formal, but then still productive, I think. Wow, I like that. Yes. Semi-formal but still productive. Exactly. That's what the group discussions like mood should be. I Yes, think. yes. Okay. So and then they announced that you passed to the final interview. You know the What fun did you thing. feel? How did you feel? When the It's fun thing actually, was- you know, exciting. I feel excited, you know, because every time they announce on the first round, of course, the people who have the name, we pass the next round. But then for the second round, the people who have the name on, they will cut off, you know. They play a little bit. Okay. They I play got a little this, I bit. got So this. we are like, our heart is like, phew, on our toes, you know, something like that. But it was kind of, excited, but happy. So you were excited, you were happy that you passed the final interview. And then that's the Okay. round 2, and then Yes. it's lunchtime, you know. Lunchtime. Yeah, after that, after lunch, we continue with the final round. The final round, here we come, less people, of course. I think we left only around 10 only. 10. Only. The finalist. The There were finalists, 10. yeah. Wow, from 200, Yeah. they eliminated people like round by round. So now there were 10 finalists to Yes. go through the final interview. Yes. And then you have to go like into the room. And then how many recruiters were there in the room? Actually, there were only one recruiter there. Okay, so it's like one-on-one. One-on-one Mhm. final interview. So the recruiter will hold your resume, and then she will just like run through your resume and then ask the questions. Okay. The questions that I was asked was firstly because I used to be an ex-crew. So of course you will ask like, oh, you are an ex-crew, why you are here. So mainly they will talk about why you want to join our company, of course, like most of airline, especially in this interview. Why you want to join Etihad Airways. So you should do the homework, okay? Search about the growth, the destination or whatever, the awards. So they ask about why you want to join Etihad Airways, and they will also run through your resume, like what kind of customer experience, related experience you have been through, and then can you share like, can you tell them about the impressive or something, what to say, the
extra things to the customer. Okay. Like what did you do beyond customers' expectation? Yes. Extra mile. What did you do extra mile? Yes. There's another word for beyond expectation. Yes. That is like a typical question for Middle East Airline. I would say, like, if you would like to go for Middle East Airlines, that's the question that you should be able to answer, and they will ask you. And what else did they ask you in the final? ค่ะก็นอกจากเมื่อกี้ที่มีว่าทำไมถึงอยากจอยบริษัทของเขาแล้วนะคะแล้วก็เราได้ทำ extra mile อะไรให้แล้วให้เขาบ้างนะคะสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ customer service related นั่นหมายความว่าน้องๆมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับ customer service ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะคนจะเคยเป็น extra หรือไม่เคยเป็นหรืออะไรน้องๆเล่าให้หมดเลยเพราะว่าเขาอยากฟังว่าประสบการณ์ที่น้องๆมีมาเนี่ยสามารถช่วย add value ให้กับ company ได้ยังไง add value ที่น้องมีมาเนี่ยทำให้บริษัทเขาดีขึ้นยังไงน่าประทับใจขึ้นมาอย่างไรค่ะเหมือนว่าขายตัวนี้แหละว่าตัวเองอ่ะมีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับบริการอ่ะเพื่อไปเป็นลูกเรือที่ดีของเอทิฮัดได้อย่างไรเนาะใช่เลยค่ะก็คิดว่าบริษัทใหญ่ๆก็น่าจะมองหาเราเนี้ยแหละค่ะได้นี่เราสวิชเป็นภาษาไทยเราใช่ไหมพี่นัทใช่จะได้ถามต่อเป็นไทยบ้างก็ได้ได้ค่ะโอเคแล้วได้เราพอ final interview เสร็จแล้วยังไงต่อกลับบ้านโอ้วันเดียวเสร็จจริงๆแป๊บเดียวจริงๆค่ะก็เสร็จกลับวันนั้นเลยจริงๆก็จะอยู่ต่อแต่ว่าเหงาค่ะไม่มีเพื่อนอยู่ที่นั่นก็เลยกลับก่อนเลยแล้วแบบมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นค่ะแค่กลับไปวันเดียวค่ะอีเมลมาแล้วค่ะคือมันเป็นช่วงดวงไหมคะคือกลับไปนะคะคืออีกวันหนึ่งเปิดอีเมลมาก็ congratulations จริงปะเนี่ยสุดยอดเร็วมากทุกคนคือ10คนนั้นได้ทุกคนไหมอะคือนัทอะพี่นัทไม่ทราบว่าแบบว่าได้หมดไหมแต่ว่าก็ไม่ได้รู้จักใครแต่ว่ารู้จักพี่คนนึงเป็นคนไทยแต่ว่าก็ไม่ได้ติดต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ว่าโปรเซสของพี่นัทค่อนข้างที่จะเร็วแบบคนก็จะเลยปากค้างอ่ะเรียกว่าจอ drop เลยอ่ะเร็วมากแต่ทีเนี้ยเขาก็ขอเวลาไปเช็ค reference ด้วยซึ่งเขาเช็ค reference ด้วยเหรอใช่ก็แบบว่าไปเช็ค reference ค่ะเขาก็แบบว่าเขาก็ยังไม่ได้ confirm ว่าเดี๋ยวจะมี date of join เมื่อไหร่แต่ว่าเหมือนกับเขาบอกว่า congratulations นะ we'll take some time to check like the reference เขาก็ไปเช็คแต่ว่าตอนนั้นพี่นัทก็ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ว่าคิดว่าน่าจะประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์อะค่ะสุดยอดเขาก็น่าจะเป็นด้วยความที่เขาเร็วอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาว่าต้องการลูกเรือพอดีด้วยอะค่ะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นพอหลังจากนั้นก็เร็วค่ะไม่เกิน1 อาทิตย์เขาก็ให้เดทรับจอยมาตอนนั้นพี่นัดไปช่วงประมาณมีนานะคะปลายมีนาถ้าจำไม่ผิดน่าจะ25มีนาค่ะแล้วก็ได้ทราบผลประมาณต้นเมษายนนะคะแล้วก็ได้เดทรับจอยประมาณ10 May 2015ค่ะก็ได้เป็นสิ่งที่เราทำด้วยแล้วก็ได้เลยอ่ะแต่มันเร็วจริงๆเนาะเร็วมากค่ะกลับจากอาบูมา1 วันได้เมลคอนแกรสจากนั้นอีกอาทิตย์นึงได้เมลเดทดอกจอยแล้วเหมือนอาทิตย์ถัดไปเลยอ่ะก็แบบกลางเมษาก็ไปอาบูดาบีเลย10 May ค่ะก็ประมาณเกือบ3 อาทิตย์อะค่ะ3หรือว่าเดือนนึง3 อาทิตย์ก็ประมาณรอประมาณเมษาพฤษภาก็เกือบประมาณเดือนกว่าใช่ค่ะไม่เคยเห็นสายไหนเร็วขนาดนี้เลยอะเร็วค่ะแล้วจริงๆมีเรื่องเล่าเยอะมากเพราะว่ารักอิทิฮัดมากแบบว่าแบชเมทนะคะ20 คนค่ะเป็นคนไทยคนเดียวแล้วเป็นเอเชียคนเดียวค่ะครึ่งหนึ่งเป็นอาหรับค่ะอีกครึ่งหนึ่งเป็นยุโรปค่ะแล้วก็จะสนุกมากเลยค่ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยโอเค how about the working environment ไหนแบบว่าบอกน้องสิว่าทำงานบนเครื่องเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงผู้โดยสารเป็นยังไงมี seniority ไหมหรือยังไงต้องบอกก่อนนะคะก็ที่บริษัทEtihadใช่ไหมคะเป็น multinational company เนาะก็จะมีเพื่อนร่วมงานเนี่ยหรือว่าที่เป็นลูกเรือเนี่ยมากกว่า100 nationality ขึ้นไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีความหลากหลายของเพื่อนร่วมงานมากนะคะก็จะสนุกมากเลยทีเนี้ยเวลาเราทำงานกับต่างชาติที่มากมายใช่ไหมคะในเรื่องของระบบ seniority เนี่ยเขาก็จะไม่มีเนาะเพราะว่าเขามาจาก different background ที่แตกต่างกันมากนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็จะเท่าเทียมกันค่ะ feeling แบบ I กับ you ป่ะจะเท่ากันแล้วก็เวลาเราคุยกันเนี่ยผิดก็ผิดถูกก็ถูกแล้วก็จะ based on performance เป็นเรื่องหลักๆค่ะประมาณนี้แต่ว่าจะเป็นหัวหน้าแล้วก็เคารพกันด้วย performance ใครทำผิดก็ว่าผิดใครทำถูกก็ว่าถูกแบบนี้ค่ะแล้วก็เวลาที่ก่อนจะไปบินก็คือจะบรีฟกันอยู่แล้วนะน่าจะเป็นทุกสายมีการบรีฟวิ่งก่อนแล้วก็จะมีเป้าหมายที่ตรงกันว่าโกวันนี้คืออะไรหรือสิ่งที่ต้องทำวันนี้คืออะไรก็คือจะมีการ communication หรือว่าการสื่อสารกันเยอะอยู่แล้วโดยเฉพาะบนเครื่องอย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศการทำงานก็
นอกจากได้ทำงานแล้วก็ยังได้เหมือนกับว่าถ้าเวลาว่างเนาะส่วนมากก็จะเป็นมีเดียมกับลองไฟล์เราก็จะได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆอาจจะเป็นยูชอบมาจากประเทศอะไรชอบกินอะไรเดี๋ยวหรืออาจจะพูดถึงเรื่องที่เราจะไปเที่ยวเลโอเวอร์กันมันเหมือนกันได้ทำงานด้วยแล้วก็ได้การเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปในตัวด้วยแบบนี้ค่ะก็ประมาณนี้ใช่ถ้าใครชอบแบบนี่พูดเลยเดี๋ยวอยากจะไปสมัครเลยนะ ดีค่ะถ้าพูดแล้วแบบรู้สึกก็ดีค่ะ เรา motivate มากเหมาะกับเพจดิฉันโอเคทีนี้สุดท้ายแล้วอยากที่จะให้พี่นันฝากอะไรให้น้องๆที่สนใจจะสมัครสายการบินEtihadเป็นพิเศษให้เตรียม mindset ยังไงไปสมัครดีค่ะก็น้องๆก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะแล้วก็ follow อย่างที่เขาต้องการในที่เขาจะมี qualification ที่เขาต้องการแต่ว่าถ้าคีย์เวิร์ดที่พี่นันจะแชร์ก็คือเนาะแบบเป็นคนที่ open minded นะคะที่ willing ที่ open minded กับวัฒนธรรมต่างๆนะคะแล้วก็มีความมั่นใจมีความที่จะเรียนรู้แล้วก็อยากจะทำงานบริการแล้วก็ได้เปิดโลกก็จริงก็ฝากไว้ประมาณว่าในเรื่องของภาษาหลักๆนะคะก็ถ้าจะมาสมัครก็เขาก็มองหาในส่วนของภาษาแน่นอนนะคะ English proficiency เนาะแล้วก็บุคลิกภาพ roaming personality นะคะแล้วเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ customer service related นะคะถ้าน้องๆมีตรงนี้ก็จะเป็น value ที่ดีมากๆเลยแต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะเล่าถึงประสบการณ์ในอดีตที่เราทำอะไรเพื่อคนอื่นชมรมหรือ volunteer ที่มันสามารถ add value ให้กับงานบริการได้ประมาณนี้ค่ะจริงอันนี้ก็พี่ก็ไม่ต้องปิดคลิปเราเพราะพี่นายก็พูดสรุปไปทั้งหมดแล้วอันนั้นคือสรุปที่ copy เลยละกันนั่นแหละค่ะสิ่งที่พี่นายพูดคือสรุปแล้วสำหรับคนที่จะไปสมัครสายการบินEtihadเนาะสิ่งที่พี่นัดพูดมาทั้งหมดมันคือใช่เลยในการที่จะเป็นลูกเรือตะวันออกกลางที่ดีได้คนหนึ่งถูกต้องเลยวันนี้ก็ลาไปก่อนเลยดีกว่าคลิปเรานานแล้วแต่ว่ามีประโยชน์คุ้มค่ามากวันนี้ขอบคุณพี่นันมากนะคะที่สละเวลามาขอให้น้องๆทุกคนที่ตั้งใจไปEtihad Airwaysขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะโอเคงั้นวันนี้พี่ก้อยกับพี่นัทก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่เพจ Expert Crew by พี่ก้อยให้พี่ก้อยด้วยนะคะวันนี้พี่ก้อยกับพี่นัทลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ